Bharat haphangni kwtal Citizenship Raido 2016 bisi jora phatar ha kotorni borok phainairokno citizenship rinani, Bharatni citizenship rinani kokno rwksawi Citizenship Amendment Bill no saklai rimani. Citizenship Amendment Bill 2016 bill no chajakya wngwi khorang tisakha Tiprasarokni bagwi sal kolokmani simi sakni thwino twi charwi jora tikhlai dophani bagwi samung khlai tongnai Tiprasa Student Federation tei North East Student Organization. Tangsalo chajakya wngwi Nandanagar Don Bosco Rungnokni lama ganani lama himbotok himlaikha. TSF ni samung khlainairok a salo lama himbotok himwi chajakya khorang tisalaikha. Hai khe choba chole nai. Imantai mari nai. Citizenship Amendment Bill no condemn ma khlai nai. Hai khe choba chole nai. Condemn ma khlai nai. Hai khe choba chole nai. Condemn ma khlai nai. Hai khe choba chole nai. Chini manthai mari nai. Chini santhai mari nai. Hai khe choba chole nai. Chini manthai mari nai. Chini manthai mari nai. Hai khe choba chole nai. Tipra TSF ni okulai. TSF ni okulai. Tipra hao chwng sanai. TSF ni okulai. Chini manthai mari nai. Hai khe choba nanglai nai. Chini manthai mari nai. Hai khe choba nanglai nai. TSF ni okulai. TSF ni okulai. Chini manthai mari nai. TSF, TSF long live! Long live, long live! Borok dopha long live! TSF long live! TSF long live! Long live, long live! Long live, long live! TSF long live! Chini manthai mari nai! Chini manthai mari nai! Hai khe choba chole nai! Chini manthai mari nai! Hai khe choba chole nai! Chini manthai mari nai! Hai khe choba chole nai! TSF long live! Chini manthai mari nai! Hai khe choba chole nai! Je authority. Tei abo simi 2005, 28 March, soba haino haino Home Minister hai khe circular sok phaikha, a jorao o jorani Chief Secretary khe R K Mathur, bo 2 tarik April 2002 o, ai, sorry, 5 o, bo sign ri abo kono accept khaikha, jeta aphuru Home Ministry jeta central bo, G S Mishra, bo, omo haikhe bo circular haino hai rijak kha, mane, chini thani information sok phaijak rwkha, jeta state rok citizenship je illegal migrant rokno rwi tongo hwnwi. Abo khnamani yagulo tini chwng je illegal practice jwng khai tongkha kha state o, chwng Home Ministry hai khe abo